Adoe meukuah. Padum menit dan ilôn pian nan teupeu judul nyang peue lé, peue peutupat lumpoe gob, peue lumpoe droe teupeutupat. Lumpoe droe, lumpoe droe, Bang. Lumpoe droe, Bang Gam. Kadang-kadang lôn kalon nyoe ka leubeh tapeutupat lumpoe gob. Lumpoe droe hana meuteumé peutupat lé. Jadi, padum menit, Adam? Jok, jok, 2 menit sapo. Oh, God. Jadi, Minit sapo yu, 5 minit sapo yu. Jadi, oke, adoe. Peue judul jih lé? Ha? Judul jih peue? Nyoe judul jih barang kapeue yu, Bang. Nyoe, nyoe kan ka sapo saho nyoe. Gulée rampo lah, kan? Gulée rampo. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, doa keu para syuhada nyang ka reubah lam syiek prang, ka abéh nyawöng geuh, ka abéh darah geuh, ka abéh meumandum. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia meumandum syedara lôn, darah Aceh, bansa Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe. Nyang mantong seumike keu Aceh merdeka, beuh. Sabab lôn hana interest lôn peugah peukara sipa-i Aceh. Peukara propaganda, peukara pilkada, peukara partai lokal, kata nyoe harôh jeulaih sabab. Lôn hana interest nyan lé gob. Jadi, meunyoe mantong neumeuseutia ngon aneuk cucoe neuh ukeue bèk dipeurintah ngon tapa, bèk dipeurintah ngon budi, bèk dipeurintah ngon galak-galak bansa blah di laôt. Nyoe saboh keuwajéban bansa Aceh untuk neugisa keulayi ateueh nan rot ueh baku. Meunyoe nyoe hana neupeuteupat nyoe, nyan kiamat donya lagèe uroe nyoe sabe ureueng Aceh. Meutem paneng, gasien, meukuyen, sampai jeuet keu migran rata nanggroe. Maksud lôn, tanyoe kon tapeugah pribadi, tapeugah nyoe secara general. Meunyoe seulama mantong na sipa-i di Aceh nyan, bèk na harab ureueng Aceh nyan lagèe ureueng jameun. Arti ureueng jameun ata nyang ka leupah lé tapeugah. Bèk tapeugah ukeue. Sebab bansa nèk teuh indatu geutanyoe, ureueng nyang na marwah. Mau bèk na peubangga-bangga nyan, nyan ata jameun, nyan na kalimat ata nyan. Ha, nyan tanyoe hana jeuet that, nyan hak ureueng nyan peugah, teugantung sesuai ngon ileumèe geuh. Karena geutanyoe keupeue talawan ureueng, nyang talawan ureueng nyan sistem. Geutanyoe hana tapeugah Jawa nyan hanjeuet tinggai di Aceh. Teutapi bèk jamé sistem jih di Aceh. Dan ureueng Aceh barangkapat mantong donya jeuet tinggai seulama di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Teumasok lôn pakon jeuet tinggai Belanda. Tanyoe hana talawan nanggroe gob. Jadi meunan cit di Aceh nyan, pakon uroe nyoe ijak bansa blah di laôt, ijak peutupat, soe nyang lawan timbak, soe nyang lawan ipoh, ikheun makar lom. Meunurot lôn, nyoe saboh keuwajéban bagi bansa Aceh, darah Aceh, keuturonan Aceh nyang teurimong amanah para indatu nyang ka reubah lam syiek prang, supaya bansa Aceh nyoe sadar atawa hana sadar, galak atawa hana galak. Bansa Aceh uroe nyoe dihina di dalam rumoh droe, dihina di nanggroe droe. Peukara na nyang ka cinta Indonesia, tanyoe hana beungèh. Silakan. Nyan hak pilihan dalam udép. Watèe tham, watèe tapeutrang seujarah keunong seubahagian ureueng, nyan risiko. Supaya bèk keunong, ya meugèt pisang. Supaya bèk keunong, ya iu. Meunyoe ka jeuet keu public figure, ka peubloe-peubloe nan peujuangan, ka peubloe-peubloe nan bansa Aceh, geutanyoe na risiko di dalam keuhidupan geutanyoe. Lalu tingkat tapeugèt peujuangan, meutapajoh bu pih na risiko, peulom bu suwum. Nyoe peureulèe neupaham lé ureueng droe. Sabab donya nyoe ka milenium. Donya nyoe ka teujadi krisis globalisasi itu. Tapi bansa Aceh hana meupat ureueng meujung lom. Watèe peugah meusaboh, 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 meusaboh peue? Meusaboh lam tueng èk Jawa peue? Meusaboh lam politik ruboh neubatèe Jawa peue? Peue meusaboh bak watèe ubat meulisan lam buet ruhueng peue? Sabab meusaboh nyoe beujeulaih, meunyoe meusaboh dalam konstitusi dan institusi negara Aceh nyan wajéb tamaté. Karena nyan tapeutheun delat Allah, tapeutheun nanggroe indatu teuh. Bèk uroe nyoe na ceurapèe bulut padum droe pungo keu pangkat Jawa ka gabuek bansa Aceh 5 juta. Jeulaih bahasa lôn kan? Peue na bahasa aneh hana kan? Jadi bèk uroe nyoe geutanyoe na ijak ceurapée Jawa, Belanda, keunan ka taseumah jih weh. Urusan jih. Jih na nanggroe droe. Geutanyoe na nanggroe droe teuh. Na bansa Aceh geujak u Jawa, nyang muka mim, teumé péng 200 ribèe geubloe silop Jepang, putôh silop habéh péng. Awaknyan meurampok Aceh. Nyoe na soe peurupat nyoe nanggroe dirampok. Atra dicok. Akidah digantoe. Sapeue tapeugah lanjut. Pakon uroe nyoe bendera jih, lambang jih, teuntra jih, polisi jih, huköm jih, soe yue? Nyoe payah tapeurupat, bèk tapeurupat lumpoe gob. Peukara Syeki ngon Bang Wandi meudawa bèk tapeurupat bak Komal inoe, di likot di. Hana apa beu-beu watèe lumpoe-lumpoe, hana lumpoe-lumpoe beh. Nyoe pat na Teungku Syeki nyan, nyan. Ata beujeulaih. Peukara lôn itu, itu nak lé gob. Biasa tengok risiko sabab ka tapeugah perjuangan. Bahkan hai teu icungki mama tu nyang biasa jih. Kadang ikot teukeu-teukeu tu. Nyang kan risiko. Jadi hana jeuet uroe nyoe bansa Aceh dipeujeuet-peujeuet lé gob. Han jeuet dia tabit, dia tinyok-tinyok ngon tapa lé gob. Dia tinyok-tinyok ngon budé lé gob. Meunyoe na bansa Aceh ka ibantu penjajah nyan bansa nyang paling hina jih. Geupeudeuh lé Tuhan. Peue geukheun? Azeub nyang paleng rayeuk di muka bumoe keutika ma teuka iteunak lé gob, ateueh nan tabantu peunjajah untuk tajajah bansa droe. Nyan bansa nyang hina. Nyang ka lheueh kheun lé Adolf Hitler nyan. Nyan kafé jeuet kheun lagèe nyan. Kafé Jerman nyan, walaupun jipoh Yahudi. Bèk uroe nyoe bansa Aceh peugah droe peusaboh, peusaboh, peusaboh. Peusaboh lam tueng ék Jawa, kon peusaboh nyang kheun. Peusaboh dalam tareupah nanggroe, tause pencuri, tause penjajah, ya Aceh. Nyan baru kheun peusaboh dalam saboh akidah. Lagèe nèk indatu tu watèe geupeucrok Belanda baru jih. Nyoe peusaboh Teungku, berarti peusaboh. Jameun Nabi mantong jeuet peusaboh 100%. Belom geutanyoe uroe nyoe. Droe keuh paduka nyang mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro. Meunyoe meusaboh nyan hana geupluek, hana geujak peusiblah droe nanggroe Lupie deh pai-pai. Gara-gara bansa Aceh hana idukung 100%. Sampai uroe nyoe pih geutanyoe hana lom tause Jawa nyang 78 thon ka dia meuneuk cucoe Aceh nyan. Itu ék-ék nyan uroe tu. Kadang-kadang di kadang kada pajoh ék Jawa geutanyoe uroe nyoe. Nyoe na soe pike nyan. Bèk tapulang di Aceh nyan bak aneuk dicot tu leubeh meuralat lom lagèe meuralat geutanyoe uroe nyoe. Ka meutem panen ka gasien meurasa bangga lé peugasien lé antek-antek penjajah di Aceh nyan. Antek nyan saboh bansa nyang seutia keu bansa luwa keunan antek. Bèk salah ndeuh. Bèk beungèh watèe takheun antek. Meunyoe soe nyang beungèh berarti jih antek. Meunyoe hana beungèh peurusan teuma lagèe takab campli kan. Meunyoe campli hana takab, pasai keu ureueng babah teuh. Meunyoe rasa beungèh ata lôn peugah nyoe berarti jih antek. Titik. Meunan lé lôn keu jeuet tadiskusi. Tetap semangat dan tetap merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe tajok mic lé keu sagoe wilayah. Kami sagoe wilayah nyoe. Meunoe, Bang Benny, neujok bak Syeki. Nyoe lôn teuk, nyoe peugah sama, nyoe sama keu mandum nyoe, sama tujuan. Kecuali na meunoe na pro kontra, ha. Sama tujuan nyoe, na peugah balik. Na beutôi mandum nyoe. Adun, Syeki, neubuka mic. Jroh, jroh, luar biasa, super elegan. Teungku Agam Taablah. Nyan saboh sisi memang ideologi meunan, ya, harus taterapkan bak jiwa raga bansa Aceh dan ideologi. Cuman kan meunyoe lôn kan leubeh cenderung keu teknis jih, ya, keu teknis dan keu solusi jih, keu solusi jih, dan keu keadaan nyang sesungguh jih, peue nyang teujadi di Aceh, lôn leubeh lôn cok pembahasan keunan. Jadi, meunyoe tujuan saban lagèe tujuan Teungku Fadlun peugah nyan, bahwa tanyoe Aceh nyoe harôh merdeka, harôh meudaulat. Tapi kon hanjeuet ngon heuet mantong nyoe. Heuet merdeka hanseb. Jih harôh na instrumen untuk peuteubiet droe pada RI. Nyan jih harôh taseumiké. Tapi meunyoe hana ureueng peugah ideologi pun tu, hana geutupat umat tu, keukuatan peue alasan tu tapeurjuang. Nyan kan Teungku Agam Ataullah nyan peugah nyan alasan ureueng berjuang Aceh kembali. Cuman geutanyoe harôh tapeupeue cit, bèk tapeugah ata hana tu. Ha, jadi geutanyoe, bahwa Aceh uroe nyoe seunang hana seunang memang ka NKRI kan. Meunyoe jameun tanyoe negara kan. Nyan seunang hana seunang. Dan di Indonesia nyoe kon jak tamong bak tanyoe. Geutanyoe Aceh nyoe tajak seurahkan droe teuh bak Indonesia dari 1949, meunyoe lôn hana salah lam seujarah. Teuntée baru sadar bahwa Aceh nyoe ka tajok keu gob, nyan watée 1976, phon-phon that manusia Aceh nyang keu wali Teungku Hasan di Tiro untuk geunyatakan sikap Aceh hanjeuet lam NKRI. Hanjeuet, nyan ata kamoe, nyan kon malah tanoh wali-wali kon ata Tuhan, bèk takheun-kheun ata Tuhan. Tuhan ka geujok geutanyoe. Nyan tanoh geutanyoe, nyan ban kreueh basa wali. Tapi realita jih watée tapeugöt pernyataan droe teuh bahwa nyan Aceh nyan saboh negara di Gunong Halimun, dan diburu wali, diburu wali oleh Soeharto. Jadi diburu wali oleh Soeharto dianggap geutanyoe tapeugöt nanggroe di dalam nanggroe. Karena ka dianggap oleh Indonesia, nyan Aceh nyan ka jeuet keu bahagian daripada Indonesia. Nyan kan pihak Indonesia mengatakan lagèe nyan. Jadi nyoe keuh kemudian wali di-wanted kan. Di-wanted, udép dan maté, dicari hidup atau mati. Bagi watée nyan na syahid ulôn peuet droe deh. Watée geupeugah deklarasi nyan. Jadi baru kemudian wali geuungsikan droe di luwa nanggroe. Semoga bèk iteumé oleh Soeharto. Jadi baru kemudian nyan ka geupeuleumah lé wali, nyoe tapeujuang nyoe, tapeujuang keumbali negara nyan. Beujeuet saboh negara nyang merdeka, maka geupeugötlah lé wali geukheun manifesto perjuangan. Yaitu na manajemen perjuangan. Yaitu wali geupeugah droe presiden negara, wali geupeugah droe wali negara, wali geupeugah droe panglima tertinggi negara. Baru geususun kabinet-kabinetnya. Kabinet-kabinetnya. Walaupun negara di pengasingan, nyan keuh simbol perjuangan. Kon berarti tanyoe ka na negara. Posisi jih, tanyoe mantong taseubut droe teuh ingin talakée sokongan dukungan bak negara laén, khusus jih bak PBB, geutanyoe menjadi sebuah negara. Ternyata sampai 29 thon wali di pengasingan, gohlom tercapai nyan. Lagée Teungku Fadul peugah. Karena geutanyoe gohlom sép keukuatan untuk talawan Indonesia. Karena Indonesia nyoe kon lé negara pura-pura jih. Negara biet-biet ka diakui oleh PBB, nyan ka jeuet keu saboh bukti bahwa nyan negara beutôi-beutôi. Sedangkan geutanyoe negara biet-biet jameun, tapi dinoe ka jeuet keu provinsi. Nyan hal-hal lagée nyan mantong harôh tapeugah bak bansa teuh. Semoga bék pungo bansa teuh dum. Pungo dikira nyan Aceh negara, kon posisi na NKRI. Toh bukti jih? Na péng RI, ya kan? Toh bukti jih? Na administrasi RI, na Pangdam RI, na Polda RI, na hakim RI, na jaksa RI. Mandum nyan ata RI dum. Sedangkan ata geutanyoe toh nyang negara Aceh tapeugah? Hana. Hana sapeue na inan. Nyang na geutanyoe lam sejarah. Lam sejarah nyan keuh nyang na teuh. Jadi, maka di Teungku Fadlun nyang geupeusampoe bak aneuk bansa, nyoe ideologi untuk berjuang. Nyoe ideologi harôh tatanom bak jiwa bansa Aceh, geutanyoe awai that-that jameun, geutanyoe sebuah negara. Ha, nyoe harôh takeumbalikan sebuah negara. Cuman bék tapeugah-peugah keumbali sebuah negara, tapi itu hana tapersiapkan keukuatan untuk tajak meudawa ngon negara-negara luwa atau deungon PBB, tapeutamong isu Aceh nyoe dalam kantor PBB, semoga PBB disidang RI nyan, disidang Indonesia nyan, bahwa geutanyoe ingin tateubiet lagée Timor Timur. Ha, ketika ka na sokongan dukungan daripada internasional, ka ditekan oleh PBB. Ka ditekan oleh PBB untuk meuna win-win solution, maka dijoklah referendum watée nyan di Timor Timur. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe gohlom na sokongan teungku, gohlom na dukungan internasional. Maka peureulée uroe nyoe instrumen nyan adalah beuna diplomat-diplomat tangguh lagée Teungku Fadlun nyang mengerti padub boh bahasa. Nyang beutampil di internasional, beuna dialog-dialog deungon Rusia, beuna dialog-dialog deungon Malaysia, Singapura, nyang Asia Tenggara laén, ngon Arab, bahwa droe tanyatakan sikap bahwa kamoe Aceh na bukti saboh negara ingin merdeka kembali dari Indonesia. Nyoe sampai uroe nyoe gohlom na. Gohlom na. Cuma meunyoe heuet merdeka, nyan meunyoe ureuëng Aceh meunyoe tatanyong, 100% ingat merdeka. Tapi peubuet nyang gohlom na mampu. Kalau tacuba peubuet sampai prang na, korban bansa 130 ribée, kemudian jak cok damé alasan segala macam alasan, jak peuduek lom Aceh lam NKRI deungon surat. Dengan surat MoU Helsinki, dia nyatakan sikap bahwa kamu Aceh siap bergabung kembali lam NKRI. Nyan bukti dia peugah, kon tapeugah ata hana, nyan ata na. Meunan cit watèe 1949, nyan Daud Beureueh peutamong Aceh lam NKRI. Walaupun pengaruh daripada Soekarno. Meunyoe tanyoe hana tatem, keupeue tajok Aceh lam NKRI watèe masa nyan? Ka meunan? Jadi nyoe persoalan-persoalan nyoe pun harus tabuka bak bansa Aceh, bèk sampai bansa Aceh nyoe mengalami pola pikir ortodok plus atau fanatik plus. Jadi ata hana tapeugah na, ata gohlom na tapeugah ka na. Jadi nyoe lagèe-lagèe nyoe peureulèe tadiskusikan cit. Tapi lôn hantom peusalah Teungku Fadlun, nyan cara untuk menanamkan kembali ideologi bak bansa teuh, tapi harus tateupeue. Aceh nyoe kon lagèe tajak prang Belanda, nyan harus tateupeue. Meunyoe taprang Belanda, berarti Belanda diinvasi keu Aceh, itamong, itamong u Aceh. Maka talét tapeucrok jih ngon sikin, ngon parang, ngon rincong, ngon peudeueng, peue-peue nyang na tapeucrok jih. Teuntèe awaknyan mantong seimbang ék talawan. Tapi ketika Indonesia, uroe nyoe kon awaknyan invasi. Geutanyoe tajak jok droe teuh dan kemudian ka nikmat dari 1949 sampai 1976 lé phon. Nyan nikmat. Nikmat that ngon Indonesia nyan. Jadi baru 1976, baru Wali geupeugöt lom penggerakan untuk kembali geutanyoe tanyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Tapi sampai uroe nyoe, geutanyoe mantong dalam NKRI dan kekuatan nyoe lheueh MoU semakin hana lé. Jadi meunan nyang jeuet lôn sampaikan, Teungku Benny, nyan nyang jeuet lôn sampaikan, laén lôn hana lôn tuan sampaikan, teuntèe nyan dalam cara lôn seumiké, karena ilôn han jeuet lôn peugah ata hana. Meunyoe lôn peugah ata hana, payah lôn jak tinggai luwa nanggroe. Lôn tinggai luwa nanggroe, bebas jeuet lôn peugah haba, peue-peue nyang galak jeuet lôn peugah haba. Meunyoe luwa nanggroe, meunyoe sinoe han jeuet, lôn meuikat huköm Indonesia. Lagèe nyang tahu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe lôn untuk siat karena teungoh pi rukok kan. Nyoe tajok lé keu Teungku Jalaluddin. Buka mic, Teungku Jalaluddin. Bak lôn Bang Benny hana komen, nyan ateueh geunaréh. Nyan ata hana komen. Nyang geupeugah haba dasar berarti sesuai dengan ateueh geunaréh, gimana perlu peugah. Nyan hana komen lôn, peugah perkara ideologi. Cara untuk tacok nyoe persimpangan Aceh berarti tacok untuk perkara solusi-solusi untuk tabahas masalah perundingan-perundingan Aceh di luar nanggroe. Nyan hana dawa lôn Benny. Hana jeuet masalah. Berarti ateueh perjuangan geupeugah haba, silakan berarti. Ha, jijok ureueng laén lom. Okey, Ayah Muda, buka mic, Ayah Muda. Ka ada buka. Terima kasih. Hai bak lôn na tanggapan lanjut daripada penyampaian Teungku Fadlun meunan cit Teungku Syeki. Meunan cit nyoe teumasok Apa Lambak. Karena meunoe Apa Lambak, terlebih dilèe, meunyoe menyangkut masalah meusaboh nyoe mungkin sesuai lagèe Bang Fadlun peugah. Uroe nyoe Aceh butuh 1001 strategi untuk mengalahkan musuh. Maka kadang-kadang geutanyoe hana taturi musuh, hana taturi lawan, hana taturi rakan. Nyoe kesalahan dalam politik geutanyoe uroe nyoe. Nyang teuh nyang musuh hana taturi. Kadang-kadang nyang taanggap rakan nyoe, nyang keu nyan musuh. Nyang taanggap musuh, nyang keu nyan rakan teuh. Nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Geutanyoe lôn kalon, bansa Aceh uroe nyoe, ureueng Aceh, ka leuzat dalam keunikmatan nyang atra hana uroe nyoe. Baik di Aceh, khusus jih. Meuseu lagèe geupeugah lé Abang Fadlun bunoe, geupeugah, bagi ureueng nyang hana meurasa jeuet keu antek, peue padahai beungèh teuh. Meuseu adak geukheun Bang Fadlun antek, antek peunjajah. Geutanyoe hana jeuet keu antek, peue beungèh droe Bang Fadlun. Meunyoe tangieng kadang-kadang nyang beungèh nyan, ulèe hana geutimang lom. Ka beungèh keu ureueng peugah geunaréh peujuangan. Nyoe keuh salah bak geutanyoe. Teuhasut, kadang-kadang teujeubak deungon jebakan Batman, musoh, peue rakan ka jeuet keu musoh, musoh ka jeuet keu rakan. Nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Maka saran lôn bak rakan-rakan uroe nyoe, deungon na uroe nyoe geurakan bawah tanah nyang ka le uroe nyoe, beutaturi peue musoh peue rakan nyan. Jadi bèk salah-salah seurang. Nyoe teumasok Teungku Syeki lôn peugah. Lôn kalon, lôn na bertentangan, mungkin berbeda oleh dalam penyerangan Teungku Syeki. Mungkin hana lôn bantah, lôn hana lôn bantah, lôn anggap mungkin lôn anggap lôn nyan sepintas lah. Sebenarnya, daripada padit-padit trép likot, sita trép likot atau 5 buleuen ka likot, na serangan-serangan Teungku nyang tidak pantas. Sebenarnya, Nyang geupeugah Teungku Syeki teuka-teuka beutôi. Cuman Teungku Syeki dalam pandangan nyoe geuanggap lawan seubahagian. Nyoe salah Teungku Syeki, nyoe lakée meu'ah Teungku Syeki lôn peugah. Penyampaian droe tentang sejarah Aceh, tentang perjuangan Aceh teuka beutôi. Tapi nyang lanjut, yu, lanjut. Nyang mana? Lôn peugah babeh lé, jak real mungkin jeuet saboh evaluasi Teungku Syeki. Nyang droeneuh pelaksana Teungku Syeki, silahkan neuteruskan. Bèk neupiôh. Nyang meunan. Tapi beuneuteu'oh beulah. Nyoe penting, bèk neucipta permusuhan. Nyang ka musoh memang ka musoh teuh. Bèk tairing opini laén meujeuet musoh beusesuai lagèe kheun geutanyoe. Maka di Aceh nyoe peureulèe 1001 strategi untuk meulawahkan musoh Teungku Syeki. Han meumada deungon saboh keulompok uroe nyoe. Masih tacok Aceh. Deungon le keulompok nyoe akan masih tacok Aceh. Maka saling mendukung. Walaupun tanyoe tidak, lôn masih lagèe lôn. Lôn kan tidak pernah menjatuhkan droe Teungku Syeki. Maka lôn bisa potang. Walaupun lôn secara langsung hana lôn tamong sian droe. Meunan cit Teungku Fadlun, lôn tidak pernah menjatuhkan Teungku Fadlun. Dan lôn mendukung ateueh support nyang geupeugah gobnyan. Walaupun lôn hana lôn gabong ngon gobnyan. Meunan cit meujikat ulok nyang luwa nanggroe. Lôn mendukung, walaupun lôn hana lôn tamong ngon gobnyan. Ateueh nyang beutôi ureueng nyan peugah, maka lôn support, lôn dukung. Maka geutanyoe bèk saling menjatuhkan. Nyoe mungkin mindset-mindset nyoe nyang harus neutimang di ureueng-ureueng droe nyang berada di posisi di atas. Bèk demi kepentingan meuneupeukheun, bèk demi pangkat, kadang-kadang ka jatuhkan ureueng laén. Nyoe salah dalam politik nyoe. Hai lôn mantong mungkin di antara ureueng droe mungkin di sisi masalah ilmu jauh ketinggalan, tapi lôn pelajari, lôn meurunoe daripada kegagalan geutanyoe. Daripada sudah lôn meurunoe, lôn cok iktibar. Geutanyoe ka gagah ngon rinco rot keue, that rot keue, Jawa rot likot. Gum lé tumbok rot sapo. Tanyoe bak meudoh droe teubeue that bak rinco rot keue. Ka meutimpan teuh. Hina that geutanyoe uroe nyoe. Sadar hana sadar uroe nyoe. Tanyoe sungguh bansa Aceh nyoe bansa nyang paleng hina, hana akui atau hana akui. Broker uroe nyoe nyang jajah geutanyoe nakeuh bansa lamiet nyang pernah jeuet lamiet Belanda. Nyan jajah geutanyoe. Belanda ék taprang, até dalek, tapi uroe nyoe di saat pukon Belanda itam ôk jajah teuh, han ék dalek di bumoe Aceh. Keujeuet, karena tanyoe letak dalam pukon nikmat tanpa kelezatan. Jadi, na mantong, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Fahmi, buka mic. Terima kasih, Bang Ben. Jadi, nyang peureulèe tapahami lé geutanyoe bersama selaku bansa Aceh. Nyang peureulèe tapahami lé geutanyoe bersama. Penyakit sebenarnya yang terjadi di media sosial, khususnya di masyarakat Aceh. Nyang keusa mukat ubat ngon bahasa gasa. Nyang keudua, mubake teungku ngon teungku. Nyang keulhèe, mubake teungku ngon teungku. Dan saboh teuk mubake masalah nanggroe nyoe. Nyan adalah menjadi penyakit sosial bagi masyarakat Aceh nyoe. Makajih menurut lôn, Bang Ben, uroe nyoe nyang peureulèe tagaris bawahi, ubat kadang-kadang jih. Tetapi Nyoe Bang Fahmi, 2 menit saboh Bang Fahmi, beuh. Lagèe Bang Fadlun peugah bunoe, ngon bahasa tokoh kafé nyan kan. Ha, cuma uroe nyoe sidroe pemimpin adat jeuet bèk mempersalahkan perbedaan, tapi menyatukan perbedaan. Lôn kira bila memang Bang Fadlun mampu geupeugah diplomasi dan geupeujroh Aceh, mandum masyarakat Aceh akan diikut. Ha, tapi ketika memang na saling menyalahkan uroe nyoe, lôn kira nyan hana etik. Dan han saban mandum ulèe masyarakat Aceh uroe nyoe. Jadi bila memang lôn tem uroe nyoe maju adalah perdamaian Aceh sah. Ha, tapi na lôn deungoe dari bahasa Bang Fadlun nyang tersebar di media sosial, uroe nyoe na klaim pengkhianat terhadap gob. Entah lhèe droe ureueng, entah limong droe ureueng nyang disebut lé Bang Fadlun. Lôn kira nyan bukan statement nyang layak dikeluarkan lé sidroe tokoh nyang semestinya tanyoe hormati di luwa nanggroe nyang memang teungoh geupike persoalan Aceh. Ha, jadi uroe nyoe, lagèe Teungku Ayah Muda peugah, peubuet laju kamoe meudukung, ateueh nama demi kebaikan meudukung, kamoe jeuet ureueng bangai nanggroe nyoe. Ha, peue nyang peugah mo? Ha, mam kadang teungoh beutôi. Makajih bèk timbulkan perbedaan, bèk uroe nyoe peureulèe droe jeuet pahlawan peusalah gob. Jadi, di balik peusalah gob nyan, ureueng bangai pun geumike, peue sabab jipeusalah gob? Peue nyang beutôi droe? Ha. Jadi, persoalan perdamaian uroe nyoe nyang ka teubahas-bahas lam media, termasuk Bang Fadlun nyang pernah geuklaim gob pengkhianat, nyan menurut lôn adalah statement nyang keliru, Bang Fadlun. Ha. Apabila memang Bang Fadlun mampu, Lôn yakin dan hakul yakin, masyarakat Aceh mantong cinta terhadap kemerdekaan Aceh. Ha, oh, masalah ureueng nyoe pat nyang hana teupat lé, Aceh mupakat leubeh dua. Aceh mupakat leubeh ureueng perjuangan. Insya Allah, gob diseugan geutanyoe. Tapi bila tameupake dalam media sosial, beuteuyakin gob dipantau geutanyoe. Oh, bila awak Jawa nyan memang hana muphom bahasa Aceh, na penerjemah. Na anté-anté nyang sinoe di Aceh. Nyan peue peugah lé awak Aceh, ka peue kami dawa lam media. Jadi, ketika memang gob jiteupeue peue nyang tanyoe meudawa, jikhém gob. Hana seugan lé terhadap geutanyoe Aceh. Ha, cuma geutanyoe, ureueng nyoe meunyoe peugah barangkasoe jeuet, tetapi kapasitas dan posisi droe teuh harus sesuai. Ha, makanya na nyang pertanyakan, ureueng nyoe pakon jeuet Teungku Syeki semudah nyan geuteubiet haba. Haba-haba makar, sedangkan ureueng laén hana geuteubiet, nyan lôn kira nyan manusiawi. Siapa pun na berpikir meunan. Ha, makanya ureueng nyoe peugah bèk lumpah-lumpah that, bèk saléng bubrok-bubrok dan bèk krim gob pengkhianat. Peubuet laju. Bang Fadlun, kamoe upaya umu, meusehat badan, meusehat pikiran, nyan neuperjuangkan laju perjuangan Aceh di luwa nyan. Ha, mungkin nyan mantong Bang Ben, inti jih bèk peusalah gob, peujak buet laju. Oh, bacut, bacut, neubi watèe beu nyoe menyangkut pernyataan lôn bunoe, Bang, neubi watèe beu, neubi lakèe bak ho lé beu muka laut. Meunoe kan, meunoe muphom jih, jih dalam neuduek, Bang Fahmi, meunoe, lôn ngon droe meuturi. Mungkin ada awai pernah taduek kan. Meunoe muphom jih lôn hana lôn bri peusalah ureueng nyang memang mantong nyang peujak dalam meunari. Meunyoe menyangkut nyang Bang Fadlun peugah, berdasarkan nyang wajéb geupeugah. Karena lôn teupeue, nyang Bang Fadlun peugah nyan atra nyoe. Karena lôn pernah di luwa dan pernah geusinggah Bang Fadlun dan lôn turi beutôi Bang Fadlun. Kon lôn turi pura-pura. Na pernah meurumpok, bertatapan muka lôn ngon Bang Fadlun. Nyan meunan. Dan sangat pantas nyang peusampai. Karena gobnyan kon sidroe haba gata, payah lôn peugah gata, kon tigam bako haba gata. Meunyoe lagèe lôn ideh jeuet takheun tigam bako. Tapi meunyoe Bang Fadlun nyoe kon tigam bako di Eropa nyan. Nyoe payah lôn peutrang, ya, lôn teupeue. Lôn turi memang kabinet wali Bang Fadlun, nyoe payah lôn peutrang bak ureueng droe. Dan wajar, wajéb payah geupeutrang dalam hal nyan. Karena meunyoe tameudong bak geunaréh, atra nyoe kai geuntèe pada kontrak geunaréh. Nyoe boleh tapeugah. Oh, soal uroe nyoe tanyoe kai dalam uroe taikuti nyoe, mungkin demi keselamatan nyan sah-sah mantong, nyan meunan. Jadi, Jeuet, Ayah Muda. Enteuk na sambung lom, Ayah Muda, kan? Baik, baik. Nyoe tajok mik lé ka Palambak. Buka mik Palambak. Bang Fadlun, adeun tanggapi, boh. Adeun tanggapi Bang Fadlun, nyoe tajok mik lé ka Palambak. Silakan, Palambak. Rot, terima kasih ka neubi mik keu lôn. Jadi, lam arti kata, nyang peureulèe lôn peugah nyang teuntang geucuki lé Ayah Muda meunoe. Ka jeuet neupeugah, berarti taanjurkan ureueng nyoe untuk geukerahkan teuntang cungke punggong droe. Nyoe punggong droe. Tetapi nyang taeu kan punggong droe, teupeujak buet hana lom. Ka, sampai kapan geutanyoe tacungke punggong droe teuh sabe? Sedangkan punggong gob dicok manfaat. Sampai kapan tapeudeuh keukalahan geutanyoe? Sampai kapan keuegoan geutanyoe tapeudeuh bak gob? Nyan nyang peureulèe tapeujelaskan. Lheueh nyan, nyoe memang hai-hai ureueng di dalam rueng nyoe, lôn akui ureueng droeneuh ka u luwa nanggroe mandum. Ka, lheueh nyan lôn pertanyakan bak ureueng droeneuh. Asoe dalam bèk casing. Asoe dalam teuntang ideologi nyang ka geukeubah lé almarhum Nek Hasan beuluwah kubu. Nyang beukeuteumé ngon mamai lé Allah Taala. Nyang toh, nyang geukheun asoe dalam ideologi. Karena toh, teuntang hujatan, teuntang tapeusalah, hana nihil lôn peugah. Ya, apa toh, meunyoe tapeusalah, nyoe lôn bayangi mandum, lôn pelajari mandum. Meunyoe tapeusalah, aji salah mandum. Meunyoe tapeusalah, nyoe lôn bayangi. Aji salah mandum. Tapi nyoe hana, meukelompok-kelompok tapeusalah. Ilôn hana ka ureueng partai nyoe, ka ureueng ya bela si Mualem, ka ya bela Irwan di hana lôn. Keubah teumpat sabe-sabe tiep uroe kuat mita raseuki, tapi merasa that lagèe nyoe, meunyoe hana perubahan Aceh nyoe. Aci gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geupeupham teuntang nyang ka geupeugah, geukeubah seujarah lé wali, geunaréh lé wali, amanah lé wali, aci jak beulah tapak, duek beulah punggong, jalankan peujuangan nyoe deungon nawaitu beugléh até. Kan nawaitu kuto até, wali beureuti Adam Deka geuhujat, Daud Breh. Wali Adam Deka geusalah, Daud Breh. Gohlom pernah lôn deungoe wali geusalah, Daud Breh. Dalam konteks gobnyan geuceuramah gohlom pernah. Kiban cara untuk tatarek ureueng nyang ka salah, berarti geuyue meunyak disadar droe, meunyoe tahujat sabe, ka teuntèe si kaméng akan suweuem. Aci jinoe nyang peureulèe takalon jinoe, bèk lé tapeusalah keunoe, bèk lé tapeusalah keudéh. Geurakan nyang salah nyoe, jak hai meutuwah ka salah, jak tameumbangkit pike keu bansa, bèk bak babah mantong pike keu bansa. Nyan dari meunoe lôn simak kan meunyidah. Meunyoe lôn ungkét kan peue nyang hana salah Bang Wandi. Ka meurdehka watèe Bang Wandi duek. Hana Teungku meutuwah. Peue salah Mualem. Sama-sama ureueng nyoe keu ka udé. Meunan teupeue. Bèk salah ureueng sidroe. Ata buet ka salah bureuen. Nyoe jalan ukeue kiban cara tacok. Nyan nyang harôh neupeucah. Bèk hanya langsung peugah-peugah mantong. Nyan dari lôn tuan, guys. Oke. Syekh Malaya, buka mic. Droe luar biasa dah. Lôn hana panyang, Teungku Hos. Bacut mantong, na lhèe boh hai mantong. Phôn that adalah tanyoe meunyoe cinta keu tanoh ié, beuceuet tanyoe mengelola tersinggung. Lôn ulangi keulai kalimat jih. Meunyoe tanyoe cinta keu tanoh ié dan memang galak bak tapeugah-peugah nanggroe, beuceuet tanyoe kelola ketersinggungan. Nyan ileumèe psikologi, ya. Sebab meunyoe bagaih tersinggung, maka rusak akan peue nyang akan tapeugah, karena efek jih adalah dari emosional. Ji meunyoe ka emosi, mandum hana beutôi haba. Nyan phôn. Nyang keudua, dalam peukara Aceh nyoe, meunurot bak lôn pribadi, gohlom na ureueng lagèe sosok wali nyang item geudong cok risiko. Mandum bak peugah-peugah mantong, berarti teumasok lôn. Lôn bansa Aceh. Nyan kheueh nyang jinoe meunurot bak lôn seucara pribadi, meunyoe na andai jih ureueng nyang lagèe peugah lé Allah maghfir lahu, Teungku Muhammad Hasan di Tiro, gobnyan dong kareuna geutanggong jaweueb bak indatu, geutanggong jaweueb bak nanggroe, geutanggong jaweueb bak ureueng chik gobnyan, item dong kareuna hana ureueng laén nyang jeuet dong. Jadi nyan meunurot bak lôn harôh tadukong soe mantong nyang item dong, bèk tapeureuloh. Nyang keulhèe, dalam peukara nibak uroe nyoe, perbedaan dalam paham bernarasi bak seumike, meunurot bak lôn, nyan biasalah. Karena konteks jih meunoe. Karena di dalam karakter ureueng, na nyang memang bahasa jih kon dipeugöt-peugöt, memang agak gasa. Bak tanyoe gasa, padahai bak gobnyan biasa-biasa mantong. Tapi meunurot bak lôn seucara pribadi, poin jih dumpeue nyang ingin lôn peugah, maka stabilkan nilai pemahaman supaya kadar haba jih na poin. Jadi, bèk tapeugah sesuatu nyang hana tamuphom dan sesuatu nyang tapeugah kadang-kadang ureueng laén pih han muphom. Lagèe nyan kira-kira. Jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agam Mata Allah, neubuka mic, Bang. Göt, alhamdulillah, kuru seumangat mamandum, berarti hai lakèe meu'ah beurayeuk. Nyoe teugantung ileumèe cit. Sabab meunyoe ileumèe tanyoe lagèe antena radio keuh nah. Meunyoe radio tapeuduek iyup rumoh, beda jih tateumé siaran. Meunyoe dalam rumoh, beda cit. Meunyoe watèe ubung rumoh, beda cit kan. Ha, meunyoe keu ureueng tuha jameun, meunyoe ho le tajak, le peue takalon. Meunyoe seumaken ileumèe nyan geutanyoe makin le lam ulèe teuh, tatu'oh pahami nyan. Peue mantong situasi dan kondisi Aceh uroe nyoe nyang ka dikondisikan lé gob. Nyoe teugantung ileumèe keu interpretasi, knowledge kan. Jadi ileumèe-ileumèe geutanyoe nyoe penting beutôi jih. Maka na dua boh teumpat nyang membentuk karakter bansa Aceh melalui teumpat ileumèe. Peue nyan? Di dayah dan di rumoh sikula umum, nyan ileumèe konvensional geukheun. Jadi, keutika iéleumé droe keudroe geutanyoe, nyoe ka lôn peugah keu droe ureuëng, payah taloh bak droe dilée soe droe. Maka peureulée iéleumé identiti kheun. Watée ka meuteumé iéleumé identiti, baru geutanyoe na marwah kheun. Ikheun lam bahasa gob, if you got your identity, automatically you got your dignity. Jadi, keutika geutanyoe ka tateusoe droe teuh deungon iéleumé-iéleumé Aceh, kepentingan interest nasional Aceh nyan leubeh penting daripada kepentingan pribadi. Ha, maka ilôn sabe nyang lôn peutrok nyoe adalah iéleumé kepentingan nasional Aceh, kon iéleumé pribadi lôn. Hana hak lôn jak peurunoe ureuëng, hana hak lôn jak jeuet keu guru, hana. Nyang na hak geutanyoe nyoe lagée geupeugah lé Allah di lam salah surat. Peue geupeugah lé Allah? Demi masa manusia nyan sabe lam keuadaan rugoe, keucuali ureuëng-ureuëng nyang saling menasihati di jalan kebenaran. Nyang tapeugah nyang beutôi-beutôi. Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu. Nyang na geutanyoe uroe nyoe ata nyan. Jadi uroe nyoe ka tajak mengeluh geutanyoe, bansa Aceh nyan kon bansa mengeluh. Bansa Aceh na fighter man. Bansa peujuang. Meunyoe Jawa lé miet Belanda nyan 350 thon jih kon peujuang. Meupakan dicok Aceh nyan hana payah dimuprang Jawa nyan. Hah, pakon uroe nyoe geutanyoe ka jeuet keu lamiet jih. Kon mandum, kon mandum. Sebahagian. Tapi sebahagian nyan ka mempengaruhi 5 juta bansa Aceh dan tersandra bansa Aceh. Watée tapeugah di jalan hal-hal yang menyangkut dengan kepentingan interest nasional Aceh, keunong ureuëng-ureuëng nyang geukheun damé. Lam kamus perjuangan Aceh Merdeka hana damé ngon musoh. Nyang jeuet takheun na ka teujadi MoU, jeuet takheun. Meunyoe na peujuang Aceh peugah damé, jih hana muphom perjuangan. Hana muphom ideologi Aceh. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droe. Hareuem diteubiet lam babah bansa Aceh nyang beutôi-beutôi beujuang untuk Aceh, peulom dimeusumpah, jak kheun damé ngon peunjajah. Nyan hareuem nyoe bagi lôn. Kenapa kan? Nyoe tapeugah MoU na. Ka teujadi MoU bak 15 Agustus 2005. Nyoe keu lôn di menyerah. Kenapa kan? Ka tajok nanggroe keu gob. Ka taakui keu huköm gob. Ka tapajoh gaji bak gob. Oke lah, lôn hana lôn seubut ureuëng, neumita keudroe na. Saban teubek jeuet geufitnah, nyan peureulée geutanyoe pahami. Oh, pernyataan-pernyataan lôn lagée geupeugah lé Teungku Fahmi bunoe. Oh, ka neuklaim limong droe pengkhianat. Kon pengkhianat terhadap pribadi lôn, kon terhadap pribadi Teungku Fahmi, tapi terhadap hukum negara Aceh nyang ka dilanggar dan dilanggih ateueh saboh pernyataan dan disaksikan oleh bansa Aceh nyang menjadi korban, tentara Aceh nyang jeuet keu korban, belum tentara Mualimin nyan, tentara droe geuwali, dan banmandum bansa Aceh. Jadi ketika limong droe ureuëng nyoe, peureulée penjelasan cit nyoe, lôn kalon bunoe na geusebut-sebut nan lôn lé Teungku Fahmi. Ilôn pih hana turi soe Teungku Fahmi. Mudah-mudahan gobnyan beujeuet keu aset negara Aceh dan beugeupahami hukum negara Aceh. Ketika hukum tategakkan bak saboh nanggroe nyan, nanggroe nyan gét dan jroh. Apabila pemimpin nanggroe nyan ka dilanggar hukum negara, geukheun nyan pengkhianatan terhadap hukum negara. Bukti jih Perdana Menteri Aceh nyang jak u Helsinki, Menteri Luar Nanggroe Aceh nyang jak u Helsinki, spokesman, juru bicara bansa Aceh, dan dua droe treuk aktivis sidroe, dan sidroe treuk profesional. Bèk lôn sebut nan, limong droe ureuëng nyoe nyan delegasi Gerakan Aceh Menyerah nyoe keu lôn. Pakon nyang tapeugah nyan? Takalon dari kacamata hukum negara Aceh. Ketika dikhianati hukum negara Aceh, banmandum jabatan penyelenggara institusi negara Aceh jeuet lam bahaya. Peue jeuet hana tapeugah nyan? Peue hareuem? Nyoe geukheun bukti sejarah nyang peureulée tabuka dan tabentangkan bak generasi bansa Aceh, yaitu soe bansa Aceh nyang seubeutôi jih dan soe pecundang dan soe peujuang. Nyoe saboh kewajiban bagi geutanyoe untuk tapeutrang, lagée geutanyoe peutrang syiar Islam nyang geumé lé Nabi. Maka uroe nyoe aneuk cucut nyang na namiet lahé baroesa bak abad ke-21 ka iteusoe Nabi. Karena na penjelasan, na syiar. Peue salah tanyoe tapeugah sejarah Aceh nyan adalah sejarah Islam? Sejarah nyang tamadun geutanyoe ka meuribée thon berkoalisi, hah, dengan Islam Utsmaniyah. Dan Aceh menjadi salah saboh nanggroe yang membangkitkan kebangkitan Islam bak abad ke-15 oleh Raja Ali Mughayat Syafi'il Alam, termasuk geuakui Belanda saboh nanggroe nyang dijajah oleh Spanyol. Ketika tacerita nyoe sejarah, ketika tacerita pengkhianatan terhadap hukum negara Aceh, Nyoe bèk neujak peusalah, oh, bèk neujak klaim-klaim. Kon klaim nyoe. Nyoe penjelasan neuduek nanggroe dan institusi dan konstitusi penyelenggara negara Aceh. Ketika dia khianati terhadap hukum negara Aceh, kon lôn nyang peudapat punishment jih. Kon lôn nyang bi penalti jih. Penalti bahasa Aceh, kon lôn nyang bi denda, tapi negara Aceh. Meunyoe ka na meunanggroe. Bunoe na geusinggung di Teungku Syeki bacut geupeugah. Di Abu Rubaie geupeutamong droe keu dalam Indonesia. Nyan salah. Trok uroe nyoe hana surat dan tersirat bahwa Aceh nyan na saboh dokumen nyang menyatakan bahwa Abu Rubaie nyan hanya pribadi geuh nyan mendukung Indonesia. Tetapi secara tersurat gohlom na uroe nyoe. Dan hana dialog bak lembaran negara Indonesia. Nyang na RIS nyan diakui Republik Indonesia Serikat yang terjadi Konferensi Meja Bundar bak 27 Desember 1949 dari Jenderal Famok diserahkan ke Sutan Syahrir. Sementara Soekarno ngon si Hatta mantong di drop ipat di bak Fendigul atau Merauke ipat. Sedangkan RIS nyan wilayah jih, nyang wilayah Butan nyan hana rot Aceh, hana sapeue urusan. Nyang geukheun pencaplokan, pencaplokan nyan melalui keputusan politik. Peue keputusan politik Soekarno? Proklamasi 17 Agustus 1945 yang di sinan meutuléh inan dan dikheun, "Kami bangsa Indonesia." Proklamasi, "Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan." Kan pemindahan kekuasaan dari Belanda ke Jawa, ke Indonesia, ibu nan droe Indo, Pulau Indo nyan. Atas nama pemindahan kekuasaan dan lain-lain disegerakan dengan cara seksama dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta, 17 Agustus 1945. Baca beugöt adoe, nyan keputusan politik. Keputusan politik menyatakan itu mencaplok dan mengagresi bekas jajahan Belanda. Awaknyan hana wilayah. Jadi Teungku Syeki peurunoe ileumèe lé. Ho ka nyang ka geutreun. Nyata peurunoe ileumèe Aceh Merdeka. Bèk peugah Aceh Merdeka, peugah Aceh Merdeka. Ho nyata debat. Oh, hana saban lagi taprang Belanda. Soe peugah? Ateueh nan bangsa asing dia invasi dan dia annexation ikheun, dia occupation ikheun, dia jajah dan rampok nanggroe, dia tetap penjajah. Saban konsekuensi geutanyoe nyoe ka tameunagroe. Nyoe Teungku Syeki bèk geutreun meunoe, nyan lôn peurunoe Aceh Merdeka bagaih. Bèk geuklaim-klaim menteri nyoe, dia lôn berhadapan hana peue-peue, nyang tapeujeulaih secara hukum. Ateueh nan tameunagroe ngon nanggroe Aceh, beurangkasoe mantong hana hak jih jak pimpin dan jak reupah nanggroe geutanyoe. Pakon hana saban? Oh, peukara wali na hana geupeugah meunoe, hana geupeugah meunoe, nyan persoalan. Ureueng droe mungkin hana trok teupeue ata nyan. Nyan kan bagian daripada propaganda penjajah. Seakan-akan na saboh bahasa-bahasa implisit nyang di-framing uroe nyoe, seakan-akan wali hana nyoe, hana jih pulang ulôn. Nyan kan lagèe nyan cara seumiké. Ketika bangsa Aceh ka dimeunagroe dan tunduk dan patuh di bawah konstitusi nanggroe Aceh, sekalipun jih pemimpin wajib patuh dan taat kepada hukum negara Aceh. Ketika ka dilanggar, nyan menjadi pengkhianatan terhadap konstitusi dan institusi negara Aceh. Nyoe peureulèe neupaham. Pakon nyoe tapeugah supaya identitas bangsa Aceh nyan jelas. Hana abée-abée na. Bèk uroe nyoe peugah Aceh Merdeka, singoh na pilkada ka dukung pilkada, singoh na pileg ka dukung partai. Nyan ureueng Aceh Merdeka. Bèk peulintang-peulintôt. Ha, jadi dia jelas, ateueh nan partai lokal, ateueh nan partai nasional, nyan simbol penjajah di Aceh. Sekalipun ureueng Aceh itu nan, sekalipun bekas panglima itu nan, hana urusan. Tanyoe harus jelas. Bèk abée-abée peugah Aceh Merdeka. Maka nyoe meuramah keuh, maka Allah hana dong geupeumeurdeka bangsa Aceh ketika bangsa Aceh nyan hana istiqamah. Geupeu istiqamah, keteguhan hati bangsa Aceh nyan jigoyang dengan berbagai propaganda penjajah. Pakon Taliban Afghanistan meuhasé dipicrok kafé Amerika? Karena ji istiqamah. Uroe nyoe peugah begitu ka gagal partai hana teupiléh ka peugah Aceh Merdeka. Le takalon uroe nyoe kan? Dari partai lokal. Begitu ka hana meuhasé ka peugah ka woe keudeh bak Aceh Merdeka. Meunan cit uroe nyoe PA ka PA, lôn kheun nyoe lôn peugah. Lôn peutanyong jeuet. Peue pasai jak tipèk-tipèk banda wali? Peue hubungan gamba wali, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro dengan partai? Peue dasar? Sedangkan awaknyan ka ditinggalkan, ka ditanggalkan masalah Aceh Merdeka. Ureueng nyang ka ipeukong hukum Pancasila dan menjadi penyelenggara pemerintah, pemerintah dan penjajah Indonesia di Aceh. Arti jih, penyelenggara lagèe gubernur. Hana gubernur di Aceh, hana gubernur Aceh, nyan gubernur Jawa peuduek di Aceh, tapi bijéh Aceh. Meunyoe nyoe hai neupaham ata lôn peugah, keupeue lom cara tapeugah? Nyoe kan konsekuensi di dalam perjuangan. Ketika geutanyoe hana tapeugah A antara A dengan B nyang hana beda, nyan bahaya ureueng. Very dangerous, gevaarlijk itu bahasa Belanda. Jadi, bèk peugah-peugah droe Aceh merdeka, begitu dirayu, ijok ketua partai, ijok nyoe, ijok jih, ka leumo. Nyang geukheun hana istiqamah. Pakon Taliban nyan berhasil? Na kekuatan Allah yang maha dahsyat. Geubi di dalam mamandum dada-dada Taliban Afghanistan nyan na jiwa fisabilillah. Uroe nyoe jicocok, tates beuh, jiwa fisabilillah. Pangkat gubernur, panglima nyoe, panglima jih, woe gampông payah jaga. Baroe kan ipajoh Teungku Mathil, diplah boh manok lapan ni. Tapi jeuet jihadang musoh, jihadang kafé nyan. Dimimbak, diserang dan sebagainya. Uroe nyoe pangkat ubé raya, pengawal iwoe gampông ya. Berarti jiwa dan semangat fisabilillah lam dada jih ka geucok lé Allah. Karena pakon? Ka jeuet keu lamiet gob, ka jeuet keu lamiet Jawa. Nyoe peureulèe neupaham lé ureueng droe. Meunyoe beutôi-beutôi bansa Aceh, beutôi-beutôi bansa Aceh. Bèk pura-pura jeuet keu bansa Aceh. Meunyoe beutôi-beutôi peujuang, beutôi-beutôi peujuang. Lagèe neumeusumpah dan neutem jok darah dan nyawöng demi peue? Neutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar di Aceh nyoe. Bèk peugah droe peujuang, ternyata gohlom dirayu lé gob ka meubalek. Nyang geukheun hana istiqamah. Jadi peukara ileumèe seubeutôi jih. Meunyoe ileumèe geutanyoe leumah, geutanyoe leumah. Meunyoe ileumèe geutanyoe sép, geutanyoe kong. Maka peue ikheun lam bahasa pepatah Melayu, semakin tinggi ilmu seseorang, semakin mudah hidup dia. Semakin rendah ilmu seseorang, semakin susah hidupnya. Nyoe uroe nyoe ureueng Aceh ka ipeususah. Maka, karena ileumèe nyang ditanom lam utak ureueng Aceh dari ubit sampai ka tuha, nyan kon ileumèe kepentingan nasional Aceh, tapi kepentingan nasional gob. Meunan nilai leubeh kureueng, tetap semangat. Göt, Adun, Bang Rifah, neubuka mic, Bang Rifah. Jem. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe peue keu madak wa simak-simak keunoe atau kiban? Meunyoe keu madak simak-simak, brok yuk keudeh lom. Oke, Bang Rifah, lanjut. Jet, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru lôn deungoe-deungoe, hana tatupat sambung nyoe, hana tatupat, peue lom, apa, hana tatupat mulai lom pembicaraan nyoe terkait peue, terkait pengkhianat kah, terkait perdamaian kah, atau memang dalam konteks peugah Aceh untuk merdeka, kan? Nyoe hana lôn tupat lom nyoe. Cuma meunyoe tasambong-sambong ata gob pih hana mangat, kan? Nyoe soe teuma lôn nyang harus lôn peusalahkan teuma. Oke, oke lah. Ya, lôn uraikan bacut kiban nyang lôn, meunyoe memang berbicara kepada konteks perdamaian, konteks menyerah, ka teuntèe tanyoe harus tapeugah haba, tabicarakan kiban Aceh jinoe ketika masa ka dalam penyerahan nyoe. Dan ketika tanyoe memang tanyoe bicarakan masalah merdeka Aceh lheueh dari Indonesia, nyan payah tapeugah masalah nyan dan han jeuet tapeusapat dua jih nyan, sungguh han akan meusapat. Han akan meusapat dua, karena memang dalam ideologi, hana lagèe Bang Fadlon peugah cit, hana memang dalam saboh ideologi nyan menyerah, teurimong lagèe nyoe untuk meraih kemerdekaan nyan hana. Han mungkin terjadi lagèe nyan. Tetapi yang tetap harus tasyukuri ketika memang na perdamaian nyan, na MoU yang ditandatangani, kemudian berkomitmen pada ureueng-ureueng nyoe geuneuk perjuangkan Aceh secara politik. Lheueh nyan nyang takalon selama 18 thon nyoe, perjuangan politik nyan nyang hana jalan. Jadi komitmen-komitmen nyan hana geujalankan sebagaimana mestinya, sebagaimana nyang lagèe geucita-citakan. Dalam partai politik na keinginan memang untuk geulakukan perlawanan politik, tapi nyang takalon jinoe adalah perebutan kekuasaan, kon pada perlawanan-perlawanan politik, kon pada perjuangan-perjuangan politik untuk geutanyoe merdeka. Dan nyoe hana takalon ketika memang ureueng-ureueng nyoe, tokoh-tokoh nyang ka menerima damai nyan melakukan perlawanan-perlawanan politik terhadap Jakarta sebagaimana mestinya, sebagaimana yang dicita-citakan, non-violent. Mesti jih, Nyan berani bertempur dengan Jakarta, berani bertekak leher dan lain sebagainya, lagée tangieng para pemberontak-pemberontak di daerah lain, lagée tangieng IRA di Irlandia, tangieng di Basque, tangieng di Bougainville dan lain sebagainya. Nyan ureuëng nyan ketika memang geucok secara jalur politik dan betul-betul dilakukan perjuangan politik. Sehingga ureuëng nyan, perjuangan ureuëng nyan nyang geucok rot politik nyan hana menyalahi apa nyang ka lheueh geujanjikan, apa nyang ka lheueh geusumpahkan. Baik pih geusumpah. Bak meunyoe jinoe nyang takalon dalam real kenyataan jih, panglima-panglima geutanyoe hanya berjuang untuk mendapatkan jabatan dari pemerintah Indonesia. Nah, inan, lôn sangat setuju memang perdamaian nyoe setuju, karena itu terlalu lama berperang, nyoe ketinggalan dengan bangsa-bangsa lain. Tetapi ketika memang hana talanjutkan dalam perjuangan politik yang betul-betul lagée nyang geucita-citakan, nyan tanyoe saban cit ka terjadi meunyoe jinoe ka peuhambaan diri kepada bangsa laén lagée Wali peugah. Mesti jih neuduek-neuduek huköm droe teuh, neuduek-neuduek sejarah droe teuh, nyan selalu tabangkitkan, selalu memang takembangkan, tapeugah-peugah dan takembangkan. Kiban Aceh, bagaimana status Aceh di dalam Republik Indonesia dari pasca thon 45, kemudian sampai thon 50, kemudian terjadi pemberontakan Daud Beureueh. Nyoe kan tidak lebih dan tidak kurang apa yang terjadi jinoe saban filem lagée terjadi pada masa Daud Beureueh. Arti jih, antek-antek yang menyerah pada kasus Daud Beureueh terjadi pada jinoe. Secara genetik ureuëng nyan dia memang sangat republikan. Nyan yang harus taulik, tasudi meunyoe keu ureuëng Aceh, tasudi nyan kiban ideologi-ideologi politik ureuëng nyan. Karena meucok perjuangan nyan memang kon dengan perang mantong. Dan teuga that tamuprang akan berakhir di meja perundingan. Nyan pasti. Hebat that tamuprang, semua itu akan berakhir di meja perundingan. Tetapi ketika melakukan perundingan-perundingan nyan, peue kheueh memang na pikiran-pikiran geuh, peue nyang memang geutuntut dalam pikiran nyan. Hinan nyang terjadi tanyoe boco halôh sabe ketika melakukan perundingan-perundingan dan perdamaian-perdamaian dengan Indonesia. Ka lheueh terulang lom sejarah awai lom terulang lom kembali. Nyan keuh akibat ketidakmampuan ahli-ahli politik, tokoh-tokoh politik, kon tokoh perang, tokoh-tokoh politik yang dimiliki oleh Gerakan Aceh Merdeka. Ya, termasuk mungkin Bang Fadlon sendiri, walaupun geupeugah gobnyan hana roh atau kiban, tetapi gobnyan dalam hon nyan, di dalam organisasi nyan, gobnyan bergabung inan. Tetapi ketika gobnyan hana mampu untuk melawan tokoh-tokoh politik yang dia, berarti ketidakmampuan jih pada gobnyan nyan hana. Mesti jih, maka jih ketika memang harus tapeusalah, nyan harus salah mandum. Walaupun limong droe ureuëng nyang cok nyan. Meunyoe ureuëng di dalam atau di tentara-tentara, dia akan menerima komando, kan, secara keputusan politik. Tetapi okelah, kita tinggalkan itu. Nyan memang hana lé, MOU nyan hana lé, jinoe nyang na peue nyan jalankan. Tapi cita-cita untuk perjuangan nyang geupeugah, perjuangan secara politik nyang lagée peugah Wali kali geupeudong perjuangan perang, perjuangan diplomasi, perjuangan politik. Kali nyoe adalah perjuangan politik. Peue ka mantong na dilakukan? Meunan cit ureuëng di luwa, adakah mereka melakukan perjuangan politik untuk tagege Indonesia, untuk tagugat neuduek-neuduek Aceh secara hukum internasional, secara pergabungan Aceh dengan Indonesia yang hana sah nyan. Tanyoe nyoe kan kumpul keubo nyoe, meudeuk tameuneuk bisa droe dan IB, ya, tiep uroe tameujinak, dan hasil perzinahan nyan keuh lahir nyan, lahir partai, lahir kanun-kanun, lahir itu yang hasil daripada perzinahan untuk mendapat harta guna gini, tanyoe tameucre hana IB. Kemudian tanyoe untuk talakukan perkawinan secara resmi pih Tanyoe pih Jakarta mantong hana dipercaya kepada tanyoe, nyan mandum terpulang kepada keudroe dan terpulang kepada para pejuang-pejuang yang memang ka peuleueh geuberjuang, walaupun nyan berhenti pada apa, MoU dan perdamaian baroesa. Meunan mantong bak lôn, bang, meunyoe memang mantong na keinginan-keinginan memang perjuangan secara politik, lakukanlah. Meunan mantong bak lôn, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan, Salam. Jadi, nyoe peue, tadiskusi secara langsung aju, dialog secara langsung aju, tanya jawab aju meunan, Bang Fadlun. Bak lôn hana peukara, peukara ngon Jawa saja. Jadi kan nyoe kan diskusi secara langsung aju kan, tanya jawab secara langsung aju. Nyoe bebas, tanya jawab aju. Mungkin Teungku RO ataupun R2 ataupun Bang Fadlun tanggapi nyang ata Bang Rifa peugah. Silakan. Ya, peue nyang geupeugah lé Teungku Arifa nyang ulôn peumulia dan rakan-rakan laén. Yo, nyan kan pilihan. Dan Teungku Arifa merasa senang cit dengan geupeugah bunoe, lôn hana lôn kheun damé, tapi nyan MoU. MoU nyan kan hanya sebatas kesepahaman. Kesepahaman nyan hana berkekuatan hukum tetap atau ingkrah. Nyan kan lagèe malam nyoe, geutanyoe Teungku Beni, peue tanyoe tadiskusi langsung aju. Nyan kan MoU cit. Kesepahaman geutanyoe, meunyoe kheun lôn ya, ya. Dan meunyoe lôn kheun hana, kan sah-sah mantong, hana jeuet tuntut lôn ron Teungku Beni, nyan MoU kheun. Memorandum of Understanding, kesepahaman bersama yang boleh dimengerti. Kon Memorandum of Agreement, MOA, MOA kheun. Nyan lagèe peudepat, peukara lagèe hukum-hukum nyang teujadi pembubaran Yugoslavia nyang peucah limong boh nanggroe nyan, Kroasia, Serbia, Montenegro, kan, keu sinan, Bosnia, Kosovo. Di laén, meunan cit perjanjian Palestin dengan Israel, sekalipun uroe nyoe ka teujadi, ka buyar keulayi kan, arti jih. Watèe jameun Presiden Yasser Arafat na perjanjian Oslo ikheun. Jadi, banmandum nyan teugantung bak bansa nyan keudroe. Oh, peukara na ureueng peugah seunang deungon MoU, na ureueng peugah hana seunang deungon MoU, nyan hak maséng-maséng pilihan, peureulèe tanyoe tahargai. Cuman uroe nyoe, solusi nyang terbaik bagi bansa Aceh, Teungku Adifa, geutanyoe nyoe kan bagian nyang cukup penting untuk tapeudeupat nanggroe geutanyoe bèk sempat aneuk cucoe geutanyoe nyoe jeuet keu aneuk jajahan gob. Nyan kan solusi uroe nyoe tamita. Dan bila peureulèe harôh tapeusadar, Jakarta nyan ataupun Indonesia nyan ataupun sistem jih bèk lé diamat kuasa di Aceh nyan. Dengan cara peue? Phôn kan softly, secara lembut, secara gèt. Tapeugah bak awaknyan, ka jeuet ka teubiet di Aceh. Sabab Aceh nyoe kon ata nèk kah. Nyan tapeugah hai bukan nenekmu. Meunyoe bahasa Aceh kan gasa kan. Karena hai ka biasa peugah bahasa gob ka gasa. Menurut lôn cukup indah bahasa Aceh. Meuklok tadi kan. Walaupun ka meuploh thôn tinggai luwa geutanyoe, man na ureueng gadai Banda Aceh hanjeuet lé bahasa Aceh, nyoe urusan droe maséng-maséng. Jadi persoalan Aceh hanjeuet jih meukeulabè. Ha, meunyoe meukeulabè nyoe bahaya. Barangkapat masalah mantong hanjeuet meukeulabè jih. Bèk bak abu-abu keunan. Nyoe peureulèe kejelasan. Maka ketika MoU nyan terjadi, nyoe lôn hana lôn peugah damé, MoU. Ketika MoU nyan terjadi, nyan bagian daripada propaganda. Sehingga bansa Aceh nyan jeuet dikeulabui dengan kondisi Aceh pada saat nyan tsunami bak tanggal 26 Desember 2004. Hana 20 detik geugoyang lé Allah. Ha? Seakan-akan harôh ureueng Aceh harôh menyerah. Nyan dikondisikan geukheun. Kondisi nyang cukup fak luyak akibat tsunami nyang meluluhlantakkan bumoe Aceh nyan sampai habéh ureueng rab 1,5 juta, kerugian cukup luar biasa, dunia mantong tercengang dimanfaatkan oleh ureueng-ureueng nyang hana istiqamah bunoe. Ha, untuk seakan-akan nyoe geutanyoe meunyoe hana tadamé nyoe hanjeuet, na tekanan internasional, lé peue-peue ka ipeugah. Seakan-akan ban teuka rumoh, ié lam rumoh teuh ka patai ju rumoh-rumoh keu gob. Meunan. Leumoh that nyan Teungku. Ban teuka ié lagèe nyan, bai puyoe-puyoe lé gob ka taju nanggroe-nanggroe keu gob. Meunan. Peu kheueh nanggroe Aceh nyan jeuet tatuka ngon partai lokal? Peu kheueh Aceh nyan jeuet tatuka ngon lembaga wali nanggroe? Piôh-piôh Teungku. Meunyoe muphom sovereign state of Aceh, kedaulatan negara Aceh hana jituka, sekalipun malaikat trok jih. Nyan geukheun komitmen geukheun. Maka peureulée geutanyoe komitmen manajemen di dalam perjuangan. Maka na garéh droe. Jadi, ileumé-ileumé nyang ipeurunoe uroe nyoe di Aceh nyan hana jiteupeue peue ikheun the struggle of management. Pakriban geukheun manajemen perjuangan, hana jiteupeue. Sabab jih hana meurunoe ata nyan, dah hana ipeurunoe. Nyang ipeurunoe ata siuroe sagai, nyang 363 uroe teuh hana ipeurunoe ata nyan. Nyoe khusus masalah ekonomi maksud jih. Nyang dicok siuroe nyan trok 50 triliun, ijok keu APBA nyan siteungoh uroe icok, nyang 363 siteungoh uroe teuk nyan, Mamadi peuplueng u Pulo Jawa. Hana soe peuteupat nyan, sabab hana ipeurunoe barang sikula. Hana ipeurunoe dayah. Watée tapeugah, "Oh, nyang ka geukheun keu teungku dayah, ka geukheun keu teungku ureuëng Aceh." Nyan ipeugah. Dibalik, padahai tanyoe tapeubiet mata. Pakriban ekonomi di Aceh nyan lam siuroe nyan dicok trok 50 triliun leubeh. Peu keu Medco, peu keu Exxon Mobil, peu keu nyoe, peu keu jih, macam-macam, peu keu Scopindo, pertanian macam-macam. Trok bak parkir icok peuplueng Jawa. Parkir icok. Ureuëng tatanyong treuk bak gubernur nyang beukah dari Pejuang. Geutudum han pendapatan restribusi, pendapatan pajak, pendapatan negara bukan pajak, ikheun nyan distribusi. Geutudum. Mulai dari Kuala Simpang sampai keliling Banda Aceh, Banda Aceh, ho, Teumieng sampai u Simeulue. Nyan parkir mantong. Hana itudum. Cit tunyok jaroe sigoe na bupati nyang itudum wilayah droe teumé parkir? Hana. Karena mandum nyan pemerintah siluman nyang keu lôn. Pemerintah munafék nyang keu lôn. Ibarat keu munafék, hai lhée boh syarat munafék. Phon hana amanah. Keudua, nyang ipeugah hana lagée ipeubuet. Ha? Nyang dimeujanji hana ipeuteupat janji. Ka munafék. Mandum nyang keureuja bak pemerintah sipa-i nyan munafék nyang keu lôn. Hana peue bai deungoe. Ha? Sabab tapeugah haba tanyoe hana lé keulabée. Ha? Jeulaih tapeugah haba. Dan tapeudeungoe jeuet. Kiban tapeudeungoe secara ilmiah, meunyoe cara ideungoe pai. Man meunyoe ata jih ka benci keu peujuangan, ka benci keu Aceh Merdeka, dak tapeugah beugeulagak that teuka ureuëng dari syurga dan takirém keunoe, hana iteumé deungoe. Nyan ka konsekuensi keuh. Maka uroe nyoe peureulée ureuëng-ureuëng Aceh nyang sadar teuntang Aceh. Kon peureulée ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana sadar teuntang Aceh. Maka di Aceh peureulée ureuëng-ureuëng kaya nyang dermawan, nyang jipeujak cara-cara kiban nyang geukheun fisabilillah, kiban geukheun jihad. Karena mulia ata nyan, nyan keuh peurintah, peurintah Allah. Uroe nyoe bék na ureuëng Aceh bangga dipeurintah lé cara-cara Soekarno, Soeharto. Ha, nyan bék merasa bangga ata nyan, Teungku. Meunyoe droen mantong umat Nabi Muhammad. Mantong umat ngon Tuhan Allah. Man peue tapeugah lom uroe nyoe. Sabab konsekuensi udeb bansa Aceh uroe nyoe, apabila bansa Aceh hana merdeka, tetap bansa Aceh meutem paneng. Meunyoe sistem nyang berjalan ka 78 thôn nyoe. Tetap semangat dan istiqamah. Terima kasih Teungku Adifa. Kalau beuna perbedaan lôn tetap hormat keu droeneuh.